Ané lénan, nah, ané lénan. Ané lén. Aja. Cenik lén tu. Nah. Jangan keranjang lah gending. Masuk suping bantuan. Terus gudang badingan ya. Bang jaro awak. Besar. Dua tak baru kebita barak, baru jelek ketak-tak. Gendingan ampun tu. Ané luung, eh. Nak dunyan zombie mulu. Wan, wan, suping. Dua tak baru kebita barak, baru jelek ketak-tak. Kencanin aja awak. Ini cara ngangsel. Ini cara, ini cara. Wah, malu beto, Ci, bener. Cang baru benar, cang benar. Nah. Ih, sulit. Bakat antiang. Kadén bén misi lanjutan duréné. Adéng, adéng. Tukang suling nu ngelapin bibit ternyata benar suud. Kadén misi lanjutan duréné. Oke, oke. Tabé sugere. Duh, ngowak-ngowak. Awak gue salah. 2 minggu kemudian, kita berubah menjadi patung. WK, WK, WK. AHMPH. Nah, nyetrum bungut. Cok. Ini catatan. Ayo. Mamui. Kasih dikremasi, Babu. Bungut nyetrum tuh keletek ah, malu. Tuh, nak konde keletek ah. Lah, Barten. Barten lah. Keke. Aduh, adi. Oh, hidup sini. Dang! Dong, dong. Kadén nak mercon. Dong yu, dong yu, kadén mercon. Sorry, sorry. Sorry. Kadén mercon bisa. Banyak. Sing nyak, mék. Tukarat, tukarat. Dah! Cék, né mara nyak. Nah, to mayur. Mara iya, kita mayur. Nah, to mara iya. Dini cing awak ngomong ija né. Di Banjar Awak. Ah. Banjar Awak. Kenapa Pura Dalem Banjar Awak? Kata bisa tepuk. Pura Dalem Banjar Angkan Sidemen Karangasem. Wis, kungklung né. Apa kungklung? Kelungkung gitu, kungklung. Ngawakin Karangasem uraha. Ngene banat to di Kelungkung. Kelungkung. Né, Bo, yén lebih cenika ke kelungkung ada. Apa? Kelingking. Ada di si kelingking. Sing ngaé, sing ada. Oh, sing ada. Nah, menawang apa cing lek-lekang ati? Adi lek-lek ati. Aja moné pedampiak semeton dini di Banjar Angkan luar biasa nyanggra sapa medal Ida Betara, semangat berapi-api, tepuk tangan untuk Ida Dané sareng sami. Salut memang. Salut. Dini gé ada pemedal langsung sekalian mabalih. Bondrés kal nyanggra pamedal sesuna, ada nak masangih. Cék. Tuh. Sing, tuh sing masangih. Siapa nak itu buka bayi nak masangih? Sing. Tuh madan balé anu. Balé apa? Balé anu. Sing apa? Sing. Aja dini narapidana liu. Adi? Ini mau penjara aja mau dini. Sing penjara. Ini kangkréng ada. Wih, kangkréng. Kerangkéng gitu nih. Kerangkéng ada, macam-macam. Lut, Ci. Iya, yo, so sing nyawang lut. Aja moné hébat ija ngalih. Apa? Luar biasa penyanggra dini hébat. Nah. Dini gén cang nepukin kamar mandi soléh. Soléh kéngkén. Ih, ada dua jenis kamar mandi dini. Dua jenis? Ah. Ané pria dan wanita. Pria, wanita. Ané pria to bolongné matekep aji triplek. Ané wanita adi tileh bolong. Apa tujuané to gitu, cang sing ngerti. Kéné adén to. Ah, mencirikan langsung jenis kelamin. Jadi? Jenis kelamin pria dan wanita. Tuh, Bo. Yén ané wanita pasti misi bolong. Gitu. Oh, gitu. Oh, pang sing perlu nyangin tulisan gedé-gedé. Oh. Jadi bolong semakin gedé semakin bagus. Jadi uno cing ngaé, tapi keren kamar mandi ini. Keren. Wah. Duh, di Klungkung. Gumi mula gumi sugih. Sugih, pasti. Sing ada ngidang ngalang, Banjarangkan Klungkung terkenal gumi sugih di Pas. Klungkung. Di kamar mandi iki nganggon pintu gebyok. Oké. Sing. Pradu. Sing. Marubetang gebyok gitu. Eh, itu wis keras ngubetang tuh. Marubetang gebyok buka sing dadi. Aduh. Ngencel. Terus si iu bagus ke. Aja tapi cang teka mai ke Klungkung, satu tidak mencari yang namanya kemewahan. Man? Dua tidak mencari yang namanya fasilitas. Man? Apa né alih cang? Apa? Keramahan semeton titiang riki ring Banjarangkan sané luar biasa, itulah yang saya cari. Tuh, mara beneh. Apa buin dini nak gumi, gemuh, subur. Aja. Dija buin maan ngalih sisio kéto. Aduh, sisio amun punyan bingin gedé. Ih. Wah, iya. Eh, awak yén ngalih kurenan sisio to bo tipe idola awak. Adi kéto? Karena yén rahina kéné sing perlu majait. Adi sing perlu? Jit celepin busung geboga pesu. Buat ci geboga. Mula kéto awak uli Negara kan mula kéto geboga. Nyi uli Negara? Awak. Hah? Aho, aho. Awak uli Negara. Awak uli Negara. Pas. Matenas ya bati si uli ja. Eh, yén di Negara awak to onyo, onyo, onyo. Hah? Onyo, onyo. Awak to onyo. Onyo. Bener. Nggih. Awak mula misi onyo. Né onyo. Sing onyo. Né onyo ada. Hah? Onyo né. Yén né onyo, né ungu, né aong, né engnas. Sing ngomong apa onyo to artén? Onyanga, onyanga. Onyanga to apa? Uli tutuk geruguh ke. Hah? Tutuk. Geruguh to apa? Né geruguh. Geruguh. Né batis adané. Yén di Negara nak geruguh ada. Apa? Geruguh. Né batis, yén gelem ada geruguh-geruguh. To geragah-geregeh ada. To ngléak pada geragah-geregeh. Ngomong apa to, Bu, yén awak di Negara to uli tutuk batis. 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 Bisa ngora batis. Mendo? Contoh, yén di Negara itu cara E mula. I cara? E. Yang orang batis? Batis. Oh, batis. Oh, makanya kita uli tutuk batis ke tutuk duur. Be duur. Duur, duur, duur. Di Negara mula kéto, U cara O. Duur. Yén I cara E, batis. Yén duur? Duur. Oh, ya kedis kukur? Kukur. Kukur. Makanya awak gune man paling ayo kéné. Pak, Pak, meli kedis. Kedis apa? Kedis kukur. Apa mandi kukur, kéto ya. To ané mamunyi kéné, tekukur, tekukur, kéto. Munyi kedis apa kéto tekukur, tekukur. Uli tutuk. Batis ke tutuk duur awak. Oh, di Negara né awak adané né. Yén di Bangli né nas adané. Eh, patuh né nas né bedak, nas bedak sing ngerti apa. Né, yén awak to celepa. Yén gemuk iba. Hah? Aho, aho. Awak mai, awak celepa. Yén iban kemu pesuang. Yén iban pesuang, sing misi ban. Eh, nawang tabuan. Nawang? Yo, bu sep-sep jit mo. Sing bisa bunguté, sing ngaé gén. Sing ngerti orahin apa, yén ora awak, iban mai laku aja, iban mungkin ada doa. Sing kéngkén mara to yén awak. Celepang. Begitu. Iban sua. Oh, yén awak celepang. Oh. Yén iban? Sua. Oh, berarti yén jak kurenan jumah kéné. Bubu, awak, awak. Gitu. Bubu, awak, awak, awak. Karena ya banyak bubu, iban, iban, iban. Situ. Sing kéto. Men. Di Banjarangkan ora kéto mani nak Banjarangkan ke Negara telah beling Banjar awak. Adi? Men kéto awak iban, awak iban. Awak to saya, iban to kamu, kéto lengeh. Oh, kéto ngomong uling duni ngerti ba awaké Ru, jelema sing bersama peta jelema né Ru. Itu bahasa apa dah? Kintamani. Oh, kadén bahasa Turki bisa. Eh, Turki kan luar negeri. Tuh, apa Turki sih? Sing ada, né Kintamani di Bali, di Bangli dong, bahasa Daja. Tuh, bu daerah Turki tuh. Ada Turki? Turunan Kintamani. Si turunan Kintamani. Oh, mula kéto bahasa Kintamani. Ah, kéto ya bahasa Kintamani. Oh. Yén ngorang saya to oke. Oh, yén di Negara kawak, yén itu apa? Oke. Oke. Ah. Oke. Berarti yén nyelepak, oke, oke, oke. Sing. Men yo kéto bisa. Ya, aduh, kéto yén celepak oke, yén pesuang B. Oh, yén pesuang? B. Yén celepak? Oke. Oh, berarti ini mama. Oke, oke, oke. Yén punya B. B. Sing kéto maksud patuh. Oke itu saya, B itu kamu. Oh, mara kurenan iban masaut. B. Oke. Sing kéto. Yén di Kintamani to batur ngelah itu, Bu. Oke. B cang ijal anak. B cang ijal anak. Misi ngejuk landak situ. Sing, B cang ijal anak. B cang ijal anak. Ih, oke kakak Tegal ini, Ru. Wah, kiki Tegal ini, Ru. Mula orang beli petak itu bunga. Oh, gitu ya di Kintamani. Oke, itu apa artinya tuh? Hah? B ijal anak. B cang ijal anak. Oh. B kal kija cai. Oh, gitu. Ah. Men to. Oke, aduh, oke. Oke. Oke, kakak Tegal anak malu. Oke, lah, nak anak malu. Maksudnya jangan ke Tegalé malu gitu. Aru, ani. Gitu. Apa dong? Nak, kéné kagum, kagum, ngon, ngon gitu. Aru, ani. Cang ijal anak. Awak asa-asa ajak kemu sing bu ngerti apa. Aru ijal anak. Celana. Be, be, oke, oke, kéto ké awak. Nah, mula kéto yén di Kintamani. Oh, mula kéto. Ah, aru, kangguang ba kéné, ngara ada mupu apa, apa jani di gunungan ini, kangguang ba kéné, bakul ada, jir ada, bawang ada, tabia Maradona. Bahasa jelema dong. Jelema. Berarti yén di Kintamani hanya misi a, a, gitu. Yén ora baju bajak. Ah. Yén ora sepatu sepata. Sing. Men buset tuh. Enggak. Yén ora tinggal tambahkan K ké duréné. Oh, tinggal tambah K. Yén ora baju, baju. Baju. Yén ora sepatu. Sepatu. Yén ora metatu. Metatu. Eh, sing. Ci mabeler luka na takonang metatu takonang ci. Luka ke bahasa Indonesia yén di Bali kan metatu. Menjadi Negara apa? Metatu. Oh. Kéné mablu lara. Apa? Mablu lara. Kéngkén cara ngomong. Kéné, "Wih, kemapa geruguh to? Adi mablu lara," kéto. Masaut nyaman, Ci. Enggak. Tuh, tekuling ubar, tekukor, tekukor. Daripada yo aru, kéné buntu niraga jadi metatu. Cing, Ci. Cek. Mengenai, kan. Apa? Ada kéto yén di Kintamani kéto. Oh, di Kintamani kéto. Yén ngelodang di Kintamani. Oh, lén-lén bahasa gitu. Di Bangli itu nak satu daerah beda logat. Oh, gitu. Ah, yén di Kintamani, ngelodang di Kintamani, ada Kembang Merta. Di Jalan Kembang Api. Sing kadén tahun baru. Oh, di Kembang Merta nih. Kembang Merta. Yén di Kembang Merta melentet. Hah? Melentet? Melentet. Oh, munyi melentet. Munyi melentet. Yén di Negara tengis baru melentet. Cing jisi, masih lambat, lambat. Oh, agak lambatan. Ah, lambat, cara kéné contohné. Iya. Nang adeng-adeng jo beli. Udah gedeg-gedeg nah, mara tumbén ricangé melali mai. Yén beli gedeg, yén gedeg basing, jeg jager. Berarti yén jagur jak nak kembang merdu sing masa. Adi? Aja ke jagur. Gabung. Gabung. Kok slow motion ada di sini. Mara kéné nak Kintamani. Oké, Bé, oké, Bé. Masih ngualiin wak jelék kéto. Yén ajak ke Negara buin to bahaya. Adi bahaya? Di Negara jalan Denpasar Gilimanuk liu truk ngeliwat gedé-gedé. Begitu? Ia ajak nyebrang bisa sing malu mati. Adi? Aduh, ini jadi jekal nyebrang. Adéng-adéng. Bapak! Langsung ada. Ih, nyak ngasén teka ambulan uli di Kembang Merta. Iya. Lén munyiné. Iya. Nguing, nguing. Nguing, nguing. Nguing, nguing. Kayak munyin ambulan kéto, enggalang mati. Ambulan Negara nak tempuh. Ege. Nguinga, nguinga, nguinga. Nguinga, nguinga. Daripada kata nguing, nguing. Nguing, nguing. Ya jelas ngaé-ngaé kan. Sing cang besik kan matakon jak ci. Apa? Apa makada ci lambat ke dini, cang jam 9 ke dini, ci jam 11 ora teka. Né, bu ada masalah. Masalah apa? Sepeda motor rusak nada. Begitu? Ugun ngaba mobil, mara inget. Ternyata mobil nu di dealer. Kondén meli. Kondén meli, ci. Kondén. Begitu? Aduh, apa ngaba lambat? Nah, awak sing bisa numpang. Bah, lemah-lengeh. Betawang sing ada kendaraan, motor sing ada, mobil sing ada. Monto liu bis uli di Gilimanuk ke Denpasar, to tumpangin. Sing bani, sing bisa. Hah? Karena sing bisa pun numpang, angkel sing bani. Masa numpang sing bisa bemoné kelih, cie? Sing bisa. Bang bisa. Sing bisa numpang cang ajin. Nah, éngké cara? Ci dadi penumpang, énak ya liwat cang stop. Oh, gitu. Oh, Iban dadi apa né? Cang dadi supir. Dadi supir. Ci dadi penumpang. Oh, gitu. Amun liwat cang, stop, Pak, milu sik. Oh, Pak, milu sik. Nah. Takoné ulu ka kija, milu sik. Kal kija. Nah. Pak. Oné. Oh, koné. Cang dini supiré. Oké, Bé, oké, Bé. Munyin apa to? Starter. Eh, starter Kembang Merta berarti kan munyin. Kekekek. Nah, nah, kanggo apa? Adi montor rusak apa? Dring, tekukor, tekukor. Itu munyin kedis to. Né sekan né, né mobil kéné né angkot. Nah. Dring, dit, dit, dit. Mobil apa kéto munyin? Nu ngridit soalnya, dit, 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 dit. Men ia bu lunas? Nas, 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 nas. Nah. Dring, dring. Stop! Wah! Nggih, Gus. Kal numpang. Ka kija? Ke Banjarangkan. Oh, satu jalur, menék. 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 Tapi awak ngaba baas. Hah? Misi ngaba baas. Menékang. Aduh, unduk penumpang menék baas. Man? Supir biasa menék baas. Oh, supir menékang? Oh. Kén baasé? Né dini limang karung. Kudu? Limang karung. Oh, limang karung. Oh. Nah. Nih. Anggap nyén dadi baas? Awak. Kan penékang malu ke mobil. Oh, ci dadi baas? Men, masa puyung kéto, anggap ké. Anggap ci baas itu. Nah. Besik. Baru besik. Kuda. Lelima. Amah ibu. Oké, Bé, oké, Bé. Baru dadua. Kuda? Baru dadua. Nu né. Lelima. Cepok tetelu né nah, cang angkat nah. Nah. Oh, né but langsung telu. Oh, but tetelu né. Nah, bo berarti onyo. Kéné awak numpang. Ih, adi cai menék. Koné numpang. Kan mula menék sih ya? Oh, gitu. Né adi supir sing ngerti apa? Nah, aku siapa? Bo. Udah, nah, sah. Oké, né jenazah numpang. Bokat di Banjarangkan. Koné marung nak di Kediri. Sing nawang apa supir to tinggal Kediri. Ngeng. Bokat, Pak. Maru di bypass. Nu né. Nu bé bedik. Ngeng. Ih, ada cewek. Sing numpang. maksud? Hah? Adi ulungang awak. Sing ada cewek soalnya. Tuh nak yo, nak awak numpang. Oh, gitu lah. Ngesek lung ke selo awak. Bukan, Pak. Gondrong harus Sukawati. Eh, cicing terus. Terus si keto, gén. Nah, ulang, ulang. Si lemah sing bisa numpang, saya ada penumpang, saya ada supir. Oh, supir. Hah? Awak nyetater mobil. Godog, godog. Ija ada mobil kéné nyetater. Mesti bisa starter kaki. Sing ada mobil mesti starter kaki. Nah. Godog, godog, godog. Tuh, kék. Nah, mobil kodok nih. Oh, mobil kodok. Kodok, kodok, kodok. Kodok, kodok, kodok. Tekukor, tekukor. Kodok, kodok, kodok. Ngui, ngui. Ngui, ngui. Adi ambulan apa sih? Kodok, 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 kodok. Adi kéto kedék ah. Coba. Hei. Enggak. Tiang kan numpang. Numpang? Ah. Numpang ijo. Kal ke Banjarangkan. Wih, ampura, Gus. Awak kal ke Karangasem no. Kal ngalih bias. Nah, ampura durian mani numpang nah. Gada-gada. Ngui-ngui. Coba. Hei. Engké. Kan numpang. Numpang. Oh. Ijo. Ke Karangasem ngalih bias. Wih, ampura Bu, ibi ngalih bias, Gus. Jani kal ke Dikta beli sepak bola. Mani durian numpang ah. Sing nyidang apa numpangé ngawak. Aman ra. Stop, Pak. Eh? Kan numpang. Ijo. Kija ja bapak tiang milu. Ada. Adi ada lelasan, adi. Kan numpangan lelasan. Nyén ngajak tuké idup mai. Nih, mara pesu ci bepoging ke dini. Nak ngigel di Klungkung, nak misi gambela, nih di nemble sesuka. Milu sih. Ada. Nih cocok di mana nih? Milu sih. Ngui, ngui. Ngui, ngui. Nih mau tumpangin, nih tumpangin. Jelema nih. Hah? Wayan menengah sih. Sing ada, sing orang Wayan, cang jak nengah, oh. Menapa orang ki busan toto nengah-nengah ki toto cang sing ngerti. Oh, punya nambulayo. Cocok anggo muat iba tuh. Ibanya. Iba. Panggul nih iban sing. Nih buin sing ngerti apa kéné? Bé, oké, bé, oké. Ih, aduh, nyonyo yang jemak, ah. Ini, Mak. Ini aduh nyemak nyonyo. Ah. Eh, ci homo, ci, eh. Sing aduh nak nyemak nyonyo. Aduh, ih, nyonyo sakit. Adi ya? Mikirin men, lep. Eh, ci muani ya. Ini orang muani dadi men. Itu dingeh busan. Eh, nawang tabuan. Sing. Adi sing. Sing tuh sing. Neng lah baongé nyén. Iba. Apa adan iba? Eh, iba tuh kéné. Bé, oké, bé, oké. Ih, tuh kéto. Aduh, ih, jijik. Eh, kadung puyung jangklangan cang di dur cinya. Apa rin cang? Jangklangan cang ci di durnya. Ci sing nawang cang, ci. Engkén? Cang kan sebenar seorang CEO. CEO apa? CEO dari yang menyamar jadi bondres miskin. Oh, sebenarnya kaya nih gitu. Eh. Mesin sih masih. Yén ci dot ngomongang CEO, ci sing CEO. Cici mangku nih, nah. Saja nak dadi mangku. Mangku ya, mun ajak mangku sing dadi cici, oh, jero mangku CEO. Jero mangku CEO bener. Oh, CEO. Ke CEO ci kan? Ku. Ané kén sebenar tegang cang-cang mulih serena. Sing ngoyong malu konden bener. Ngigel malu CEO yang sebenarnya doang. Iya. Kaisar Langit. Jero mangku. Keponakanku. Wah. Seneng. Teng, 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 teng. Teng, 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 teng. Nguing, nguing. Cing lah bahasa nguing, nguing tuh. Oh. Jelék sajan. Wéh, ci cara luung, gén. Ci uli ja. Bangli. Ci uli ja. Negara. Cang uli ja. Ih, cang takonin ci idup ci, eh. Men ci uli ja. Uli ditu, Sang. Ah, sing maksudné umah ci ja. Ngaba sing umah, mai ngujang, mai ngaba umah. Sing maksud KTP, KTP dija. Di dompét. Nawang sampi. Nawang. Kamu sep-sep jet. Ih, ngesep jet. Ih, pengen. Pengen bungut, Ci. Pengen, pengen maksud amalat. Apa nih? Eh, amalat. Alamat. Alamat. Oh, alamat dija, ngoyong. Ngoyong, eh. Oh. Dini jani. Tarik napas. Bé, oké, bé, oké. Ah, né kan uli Bangli. Uli Bangli. Uli Negara. Né. Uli ditu, Busan. Kéto sing maksud cang injul. Bisa ci munyi kéto. Nah, cocok bo ajak dadua awak sing bumi su. Ci, sebelum ke dini tu uling dija? Uli di Sayan, San. Nah, sebelum di Sayan itu dija? Uli Badung. Ah, tu maksud cangé monto, gé. Né, mara dueg matakon ci belog, ci ubuh, ci. Eh, dadi nak ngampok jero mangku di panggung? Dadi. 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 Adi ci ngetok nas didi. Nang ujang nakon amalat, eh, apa, alamat tu. Si, maksud kan pang seken ida dané nawang, ci uli ja sebenarné, cang uli ja, ya uli ja. Ci Bangli. Bangli. Garo. Cang Badung. Seken CEO. Seken. Aja CEO. Sal pun nak Badung sugih. Sugih. Kuala ada ci sing lah. Apa? Dah, ci lah gunung. Ci ngelah gunung. Ci. Nak Bangli ki ngelah gunung, ada simbol Gunung Batur sebagai ikon gumi Bangli, cang ten ngelah. Ci uli Badung lah gunung, Negara. Ada celekutan. Kéngkén carané kéto. Sing ngerti. Eh. Ci lah. Apa gelah ci di Badung? Ci uli Bangli. Bangli. Lah pasih. Apa takon ci? Pasih. Ngelah. Cén. Lebih. Gianyar ngelah. Iya, Gianyaré lebih lah pasih, nyén adi ngakuin, cang ngakuin sik. Oh, dadi kéto. Dadi. No. Ci ngelah. Eh, ci ngelah pasih. Lah, bak bén. Siapa? Si Kuto. Bén. Kéto kita wang ci sik. Tuh kan tawang. Awak baru liung lah. Oh. Uli kangin ket kau pasih ko nyama. Siapa? Pasih leh iya. Aleh iya. Iya lah. Iya lah. Medewi. Oh, Banyu Biru. Gilimanuk. Ko nyanga pasih. Oh, lah pasih ya. Di Negara nyangan pasih. Ko nyanga uli kangin deket kau pasih. Di Negara uli kangin ket kau pasih. Pas. Men ci ja ngoyong. Wing, wing. Maksud di pesisir tu pasih. Oh, di pesisir dot lo ada pasih. Aja. Né baru tu pesisir Kuta ki ngelah. Ngelah bén, Mbak. Apa bén? Sing tawang ada. Apa bén ci ngelah? Ci ngelah kapal. Lamun bu pasih sing ngelah, sing ngelah kapal. Sing ngelah. Lah. Kapal apa? Kapal. Magenep isin kapal cangé. Apa? Rumah sakit misi. Eh? No smoking misi. Apa no smoking? Tuh terminal, tongos meli lengis tuh. Tuh Pertamina dan dia no smoking. Tuh, boh. Kéngkén. Lah, Ci. Tuh kapal daerah tuh. Tuh désa, adané désa kapal. Awak kapal tongkang, tuh kapal feri, tuh awak ngelah tuh penyeberangan. Yo pasti sing ngelah, iki cara ngelah kapal. Iya, ci kéngkén. Man. Apin cara sing ngelah pasih, ada ci sing ngelah kapal. Kapal apa? Iya, penyeberangan uli di Danau Batur ke Trunyan nganggon kapal but. Siapa sing tawang ci? Ngelah ya kapal. Cang to ja kapal danu cang lah. Tawang ci Danau Batur, danau terindah di Bali yang diakui oleh UNESCO, cang to lah. Ci ngelah danu. Ngelah ci danu. Ngelah. Danu apa? Danu Brata. Adi, Tabanan dong lah. Tabanan bu ke Brata awak, Bang. Aduh, cara yu bisa pasih lebih aku. Ngelah Danu Brata ya. Cang ngelah ja. Cang memihak aja ci né. Oh, jangan. Ci ngelah danu. Ngelah. Danu apa? Danu tempe. Cing, cing. To Denpasar lah. Tidak, nak di Badung to. Begitu? Jani bawa pemekaran kan Denpasar bang, cang yang ide gitu. Sombong, ci. Aja, CEO ini sombong-sombongan. Nak mula harus sombong, panak di luar negeri masuk. Iya. Di Amerika. Ah, sing, Pak, ngene. Australia. Sing, sing biyen, Pak. Singapura. Bah, biasa lah buahnya tuh. Itu punyan tuh dengah. Maksud daerah Singapura, Singapura. Sing, sing, Pak. Iya. Di negeri sing nahan lah. Kalau di luar negeri kan. Oh, di swasta atau lengeh sing luar negeri? Sekolah swasta. Kene bo. Ah, janji mara masuk di sekolah swasta tuh di Bali. Men ci dija masuk? Wah, panak cai seken tuh sekolah internasional. Dija? For Not Market International Basic School. Wah, mara seken sih. Oh, ci. For Not Market Basic School Internasional tuh sekolah panak cai. Dija tuh? SD 4 Dajan Peken. Né mara jelema onyo blok-blok, onyo ngaku sugih. Yén ané seken sugih awak, mara seken sugih. Kéné ngetés nak sugih ngoyong. Né mara CEO né, oh. Ah, jan. Wah, yang pelegan itu. Sing nyangka nak uli negara, wow. Oh. Ternyata sugih-sugih. Wih, sugih ternyata. Cang bener né sugih. Ajan. Kemudian ci sing apa-apa, mai. Pinjam ngalih dulu. Dah ambil lah ngadani melengah. Eh, awak kal bagi-bagi rezeki. Satu pertanyaan 100.000. Ini bisa nyawab. Atribut yang digunakan laki-laki pada bagian kepala ketika ke pura dinamakan apa? Maju satu orang, maju, satu orang, maju. Maju. Semua bagian tanah seduur langit. Ah, nguing-nguing. Ya, nah. Besik. Ih, nah, lamun nyak nah, dua. Nyak dua, nyak dua. Dong, nih, nyak, nah, nah. 50-50, oke? Nah, jawab lu. Apa dah busan pertanyaan ci? Atribut? Apa atribut yang digunakan pria saat ke pura yang ada di kepala? Dong. Dong. Ba nempok. Nempok, nih. Sing dadi nempok. Nempok. Nempok, sing dadi nempok, nih. Apa jawaban? Dong. Ternyata kita bahasa di Klungkung. Nggih. Mana, Babe? Cai daripada nguing-nguing, nguing-nguing. Udang, nih. Udang, Mas, ya? Nih, Lena sing ada? Ada. Ada. Hah? Cie, cie, madiman, cie, cie. Apa madiman? Ini bagus jawaban. Apa? Ada buin apa? Karo wisto. Berarti cita-cita mangku. Nah, kebang, Bu. Udang, aduh. Kata lain udang ada, destar ada. Nah, inget tuh mani pelajaran pasti ada tuh. Nah, ini kebang, Bu, jani. Dia menjadi dua, nah. Engkih. Wah, bahaya. Kan tadi mau negak, tadi negak. Engkih. Nah, di dompet iyo nih, mah. Cicing ciponal. Wis jangan lihat. Kenapa? Sing. Bos, makasih gitu nah. Yo, yo. Weh, mai, Bang. Eh, duh, duh. Cicing, eh, bodoh mau pesi pada sek. Bos susu. Cang bercuriga, cang koyak. Uang bin 100 kok. Nak kene tuh nih, Nal. Awak kalau ngencak ke kete yo. Nitip jeb dompet, tilah di tas awak ke. Tuh bisa ke marong ke a misi 400.000. Oh, nyanga apa mai? Kuang apa? Kuang busan nak papat san jani telu. Oh, nah ikhlas sama aku saya sing ikhlas. Sebenarnya sing ja ikhlas. Nah, kéné caran lamun sing ikhlas, né. Kuang ben sik. Né, to kesilian buat adu, né. Udah tuh di pes benah. Papat. Papat. Busa bang adik-adik tuh besik kan? Kan nu telu. Né awak ngomong né ben adu, né. Bo lelimo dah de pes. Maro si, oh. Jelas. Jelas. Makasih, Nal. Nah, nah. Né maro blog di ayunan. Eh, mani sampi ubuh nah, kan gedé nyidang ngadep nah. Né beler ubuh. Ya, maro si. Hebat, cing mampes udah pat. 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 Pesilina ben. Ben dua, bang. Lu limo cing mampes. Oh. Ih, hebat. Nggih. Tuni nak konyang, makenyem pis cangé. Gitu. Nih, kok ngedesem sih? Ci lem mesti ngerti kenapa pis né ngedesem, ini makenyem. Hah? Ini merupakan sebuah perjuangan kita mencari uang harus tampang yang susah agar bisa menemukan kebahagiaan, pang dang makenyem. Sing kéto cai pes aya argumen. Nggih. Né kenapa ngedesem? Hah? Né bisa dini kejang, bon peluh awak kau ayah. Uling yo makenyem dadi kéné. Ah, gitu, gitu. Anggap gé gitu. Tapi cocok. Baik ya. Baik, uli negara CEO tuh. Kok melén warna? Hah? Né berani warnané kok abu-abu. Ici sing ngerti kenapa né lén warnané. Kenapa? Karena hidup tuh satmaka rwa bhinéda, ada jelé, ada melah, ada peteng, ada lemah, ada luh, ada muani, sangkal né baci ané luh sik, ané muani sik. Nah, tuh baru bener. Baik, Cina. Makasih, Nah. Nah, sama-sama. Ini baru CEO asli. CEO merek GO nih. Nawang apa? Apa? GO Blok. Bo, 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 seken dong. Bo, bo. Wis, wis, cie. Waduh, tadi belanjana. Mani kéné apa takoné cuma apa? Ané anggo di duur untuk ke pura gitu. Jawab bo karo wista gitu. Mana bo wista? Ya, lelimo dan. Mai, buen nitip, buen. Jangan ngipi cotot lipi bisa ya. Apa hubungané? Man rejeki. Ah, tuh. Ini artinya man rejeki. Man rejeki né, boci né, bo man rejeki. Kuasane melen kok. Melenan apa, buen? Warnane cang curiga kok. Cak nak warna tuh, sangkal raga deng hitungan warna tuh urusan tukang cat. Mai ajak ngetes warna pang bener. Oke. Né baju mbok né warna apa? Barak. Barak putih né. Eh, kan ci sing nawang warna. Sing nawang warna baju merah apa putih né, Mbok? Oh, putih. Ternyata benar, nah. Nggih. Cintanya dia membutakan mataku. Cie, cie, malu-malu dia kucing. Eh, malu-malu dia kucing. Malu-malu kucing dia gitu. Oke, itu apa maksudnya? Cocok, asal bersanding ngajak cang. Goban ci. Sing cocok. Gitu. Yén né kéné awak nyak nyandinga maru bener. Adi gitu. Karena tipikal awak né. Ada tipikal sih ya? Misi kawat gigi. Itu tipe cewek setia mani-mani yén man cara mbok né langsung juang dadi akurna. Adi gitu. Jadi juang langsung. Ada yang malu, lain alasan malu. Kenapa yo tipe cewek setia? Kenapa? Karena gigi saja dijaga, apalagi perasaan. Itu kan mah resiko, Cie. Apa? Yén cang. Hah? Orina nyuang gek teh sing nyak. Adi? Karena giginé makawat. Adi gitu. Ribet. Ribet engké. Tumpek landep pasti lebih nggih banten. Adi? Men tuh misi besi giginé sih otoné nang itu. Ingetan tumpek landep jadi sasak gandung-gandungan gitu. Kadi natap ke. Gitu, gitu, rebut cicang apa pada-pada demen jarekan. Wih, sok deh. Sombong ci pada-pada demen. Jenang ci ki jero cecek gingsul gini. Seken cang mau pada-pada demen. Pada-pada demen engkén. Cang demen jarekan, ragan demen janak lén gitu. Tuh sing pada-pada demen adané. Engkén. Ih, lamo bangsat tuh. Tuh, lamun nang jegég-jegég gitu, tepukin lén cara nuang rayu. Kéngkén cara. Kéné cara. Mbok. Oké, Bé, oké, Bé. Sing kéto carané kéné, nah, cara cang gentle. Hai, kenalan dong. Siapa namanya? Cika? Ih, Cika, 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 Cika. Cika, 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 Cika. Kenalin dong. Aku Ajus. Wih, Ajus, wah, galar gitu. Iya, khusus buat Cika dan cang Ajus. Ajus nih. I just wanna say I love you. Takon nomor BH-né, takon nomor BH. Nomor WA, gitu, nomor BH. CEO apa nih? Awak kan bisa gitu. Hai, Cika, kenalin. Simpel aja, aku AA. Hah? AA. Bé, AA. Ada Ci Ponal. Eh, AA. Yén Cika kepanggil II. Tadi gitu? Oh, karena nanti berhubungan akan menjadi AA dan II itu harus UU. Ih, ngomong UU. Ih, iya. Pengen. Hai, II, kenalin itu AA. Amah cang masih ini hidup-hidupnya. Si jelék san doman cang. Man, gua AA. Eh, AA ajak II harus UU, UU. Pang maan, oé, oé. Iban ajak duo, harus besik. Sing ada buin dumané lé. Mesiat yuk, mesiat. Pengen. Ya, harus sing bisa ngerayu. Sing bisa. Bisa, Ci? Lén suba sing nawang matan pipis. Hai. Eh, kamar mandi yuk. Eh, ah! Di kamar mandi. Kan bengkel. Kan menain kamar mandi. Atas jab ngencet. Oké. Kadén cang Cika nembel pintu ni bolong tuh kadén. Makanya nih, gén kéné sing bisa nyaluk baju, CEO. Bisa ya. Tangkal nyaluk baju tuh main. Main. Anak kuang. Ah. Weh, sakit. Weh, weh, weh. Eh, jero mangku. Saja, sugro ku, sugro. Eh, lamun ngajak jero mangku, sing dadi kéné ya nyalukin baju. Ada. Tulah tuh. Oh, tulah tuh. Tulah. Mai, mai laku, mai kuri set gitu. Saya masuk kéné. Tulah tuh. Lemo bangsat. Sugro jero mangku. Tuh, benar, salah. Salah tuh baju, aduh. CEO apa kan ini? Nih, angkat lu. Aduh. Ayo, ayo. Nih. Ada pejalan lu. Nih, nih. Weh, dorekam, dorekam lah, ati. Adi. Yang kenceng. Ini mati nih, Cak. Engké nih, Wi. Berarti lamun begini, awas, awas, awas. Si awak ada pun kéné. Eh, awak ugun tahun baru kéto, waduh, nak kena bar kéto mendadak. Adi buin, Pak. Ini sing pragat, pragat CEO goblok nih, nih. Nih, nih, lanjut. Boh. Apa? Engké. Main, main. Boh. Mulih. Pengen. Ci mulih, kok nang beneh, boh mulih. Wah, genep. Purané. Genep, engkén. Mesti sower nggak, Ci? Si sower. Oh, ketel-ketel. Né madan gerimis. Gerimis mengundang ada. Ah, jani kéné. Engkén. Ingetang tugas raga suud ci merebat jak cang ci uli Badung né, uli Negara, cang uli Bangli, ngrebutin nak eluh ngaji wak rada kanggoang. Ada. Suud raga merebat, iraga hidup di Bali, kéngkén carané rangkul nyama Bali, pang nyak segilik, seguluk, selunglung, sarpanaya, kadi semeton driki ring Banjar Angkang. Benar. Tuh nah, Ci, sangkala yén dadi cang idih. Oh. Gumi jani itungan. Kéngkén sih gumi. Pak Gubernur ngitung gumi mungkin raga, eh. Sing kéto barengin makeneh wara di rakyat. Dini di Kediri Raja, gumi bo nyangsan benyah. Bos joh saja nih. Adi? Klungkung nih Kediri itu Tabanan lah. Cicing. Sing kéto maksud cai. Bukan. Satuané raga ada di Kediri Raja. Kencana Ari lah tuh. Hah? Kencana Ari. Nyén tuh? Satuané. Tuh Ari Kencana adané. CEO né ini no. Jadi kéné, di Kediri. Mapan Ida Patih Madri apa dengan orta? Sing. Sing. Boleh, boleh. Rakriana Madri bo kalah. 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 I Rarung ané ngalang. Rarung. Oh. Oh, saya suka, saya suka. Apa saya suka ada Upin Ipin di Rarung. Man. Jani tugas ragaé tangkil ring Rakriana Maling Saji. Oh, nangkil jani puisin. Nangkil. Oh, gitu. Dija nangkil, Lempuyang apa Besakih? Itu maturan ada. Oh, né nangkil ke? Tangkil di Karang Kepatihan ring linggih dané Rakriana Maling Saji. Nah, tuh, bo sanget kepikir. Awak tumbén-tumbén nangkil. Engkal. Aja ini, nah, nah. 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 Mai, jalan. Iya. Dini aja. Kita ini bawa main. Ci simpel pemikiran ci, pak ceritané pang misi berjalan ke Karang Kepatihan. Laksmana. Apa Laksmana? Oh, ini selalu tuh. Saksana. Né tumpangin ambulan dia. Wing, wing, wing. Wing, wing.